Reino Hulandes pa purba di no forma parti mas di Rijkswet aki lo hasi mas daño ku e lo hasi bon, i pa e motibu ei nos a eskohé komo koalishon tambe pa sigui ku e kurso di e Rijkswet. No mas, señor Presidente, nos ta lamentá si ku e desishon ku a wòrdu tumá pa lokual ta trata oumento di e rentelast, i pa diferente motibu. Na promé lugá, e kulpa ku no ta hal e fecha di 1 mei no ta un kulpa uno direkto di pais Aruba. Na momento ku a yega na bestuurlijk akkoord i ku a bisa ku ta bai pidi IMF pa yuda desaroyá e normanan, ta hopi kla kaba ku nos a saka parti di e proseso for di nos man, i e rapides i timeline nos a saka for di nos man na momento ku bo bai dependé di un otro instituto, ku mi ta kere ku ta un bon idea, pasobra mi ta kere ku IMF ta wak e konteksto di e normanan poko distinto por ta ku BZK ta wak nan, i mi ta kere kolega Wever lo amplia ariba e normanan tambe manera IMF a pone nan awo, ku en todo kaso ta mustra di ta mas bentahoso pa Aruba ku e normanan manera ku nos lo haña nan si IMF no ta envolví den dje. Pero bisando esaki, e momento ku a disidí ku IMF ta bai hunga un ròl i nos tin ku warda ariba e normanan di IMF, i nos sa ku nan a tarda basta pa e konsehonan aki bin, ya kaba tin un tardansa basta grandi ku a hasi kaba ku 1 mei. Los di e aspekto di IMF mes, si bo wak e trayektoria ku un Rijkswet mester kana, ta práktikamente imposibel ku berdaderamente a kere ku per 1 mei nos por a keda kla. Lokual gobièrnu di Aruba sí ta hasiendo ta tur esfuerso awor sí, p'esei awe tambe wetgeving no ta ku nos, wetgeving ta skirbiendo ainda na e momento as we speak pa entregá tur e observashonnan di Aruba promé ku 1 di mei, pa en todo kaso Aruba su kontribushon, tur lokual nos tin di bisa ariba e último konsepto di Rijkswet aki, ta entregá kaba na instansia na Hulanda ku kual nos ta hibando e diálogo, pa en todo kaso ta duidelijk ku Aruba ta kumpliendo. Mi no ke hasi polítiko, pero pa pone e ora e responsabilidat no solamente riba Aruba, pero tambe ariba e gobièrnu ku ta sinta un luna, mi ta kere si nos hasi esei, mi ta kere no solamente nos ta hasiendo ja, un wega polítiko, señor Presidente, pero no sei so, mi ta kere bo ta debilitá posishon di Aruba tambe pa hasi komo si fuera ku Aruba e ora ei lo ta schuldige na e no a hal e mei. Mi ta kere nos mester tin un sentimiento nashonal aki den ku ta hopi obvio ku e 1 mei ei lo ta práktikamente imposibel pa logra. En todo kaso, un gobièrnu ku sinta un luna no por logra, pero tampoko si tin kontinuidat di gobièrnu, simplemente si bo wak e trayektoria ku e Rijkswet tin ku kana ainda, una bes ku e konsepto ta kla, ta imposibel pa kere ku pa 1 di mei e lo por ta kla. Nos ta papiando di na momento ku tin un draft, tin ku bai Raad van State ainda, Aruba ta haña bèk tambe un sierto momento, nos tambe tin ku bai Raad van Advies ainda, nos tin ku envolví nos parlamento den e último draft ku ta bai tin. Tin un trayektoria ainda di basta luna ku imposibel pa a pensa mes, los di e aspekto di IMF ku bin serka, i esei tambe nos a splika staatssecretaris Sabo den e karta ku nos a manda.